Kriye dife, kan mo vire mo gete, mo trouv dife pe pran deryer mo ledo, lerla nek mo pran mo portab, mo vini, mo kit mo sak tou laba. Pena okenn blese? Non, non, pena. Tou inn sorti. Nou'nn resevwar lapel pou sa dife la a 7h28. Donk, se la station de pompe de Port-Louis ki finn intervenir an premie lie, swivi par lasistans de la station de Triolet e Coromandel. Deke lofisie finn ariv sur le lie, li fer enn konsta ki dife la li o first floor, li'nn aplik so stratezi pou metriz sa dife la. O debi, li'nn servi de jet e sa inn ogmante, vi lanpler sa linsandi la, inn ogmant sa ziska sis jet. Sis jet, wi. E nou pe gagn abondaman delo dan enn borehole. Donk, nou pena okenn problem delo. E an term lekipman, personel, veikil, tou korek. Pa finn ena okenn blese ziska prezan. E linsandi li sou kontrol. E petet disi dan lapremidi, nou pou fini resi metriz sa dife la.